Hola amigos y amigas. ¿Alguna vez has escuchado sobre rechinar de dientes? Lo que decían nuestras abuelas. Bueno, le suenan los dientes al niño porque está lleno de lombrices, ¿verdad? Pero sobre ese tema bien interesante vamos a hablar hoy. Sobre ese rechinar de los dientes, cuando tú traqueas esos dientes mientras estás, así sea, despierto o dormido. Y a eso le llamamos bruxismo. Y hoy te lo explico de una forma sencilla. Bueno, pero ¿qué es el bruxismo? Este es un trastorno en el que rechinan los dientes y crujes o aprieta los dientes, y esto puede suceder durante el día o la noche. Y resulta que cuando lo haces en el día es posible que de manera inconsciente apriete los dientes, y esto se llama bruxismo diurno. Si lo haces durante la noche, este rechinar de dientes, entonces lo vamos a llamar bruxismo nocturno. ¿Sabías que el bruxismo se considera un trastorno de sueño? Se considera un trastorno de movimiento relacionado también con el sueño. Las personas que aprietan o rechinan los dientes mientras duermen tienen más probabilidades de padecer otros trastornos del sueño, como es el roncar o realizar pausas en las respiraciones o apnea del sueño, lo que tanto hemos mencionado en este canal de Caro TV y Salud. Si tienes un bruxismo leve, es posible que no necesites tratamiento, pero cuando ya comienzas a sentir ciertas molestias y que es más frecuente y que comienzas a presentar algunas complicaciones, que se presentan signos y síntomas, y es ahí donde te los voy a nombrar para que estés pendiente. ¿Qué se siente? ¿Cómo saber que sufres de bruxismo? Aquí están los síntomas. Primero, ¿eres de las personas que mientras duermes rechinan los dientes o aprietan los dientes tan fuerte que se presenta un sonido que despierta a tu pareja o a la persona con quien duermes? 2. Observa si tienes tus dientes aplanados y se te han partido las puntas o fracturados o los tienes flojos. 3. Tienes el esmalte desgastado por lo que se te ven las capas más profundas de tus dientes. Ves anotando, ves tomando nota. 4. Sientes que te duelen más los dientes y que presentas mucha más sensibilidad. También, como quinto punto, sientes que los músculos aquí de la mandíbula cuando te levantas están cansados, están rígidos. Sientes que se te traba la mandíbula cuando al abrirla o cerrarla por completo, sientes que te traquea por acá, por estos lados de los puntos de inserción. Es posible que estés sufriendo de bruxismos. ¿Sientes dolor o inflamación de la mandíbula aquí en el cuello o en el rostro? Otra de las características, como punto 7, el dolor de cabeza que comienza aquí a nivel de la sien. Te levantas con ese dolor de cabeza aquí, como al lado de un punto álgido acá en el ladito donde comienza el oído. Y hoy como que me duele el oído. Resulta que todo eso hace parte de la aplicación de la fuerza al rechinar los dientes, de los músculos estos magaceteros, se encuentran inflamados y hace que toda esta zona te duela. Como punto 8, amaneces lastimado por mordeduras internas en las partes de las mejillas. Dice, uy, amanecí con las mejillas acá como me río, como que estoy gordito, dice todo el mundo. Estoy como gordito, y resulta que estás haciendo bruxismo durante la noche. Y con todos estos síntomas, signos y síntomas que te estoy nombrando, se adjunta también la alteración del sueño, porque te levantas
cansado porque esto produce despertares nocturnos. Te vas a estar despertando cada rato. Las causas, bueno, aún no son claras, pero se cree que puede estar relacionado o combinado con muchos factores como son físicos, psicológicos y genéticos. El bruxismo durante la vigilia, es decir, cuando estás despierto, puede deberse a emociones como la ansiedad, el estrés, la ira, la frustración, la tensión o un hábito de la concentración profunda. Como por ejemplo, los niños cuando están en videojuegos o la persona adulta está allí concentrada y jugando y está apretando los dientes y haciendo, o cuando tienes ira o estrés o depresión, ay, lo primero que hace uno es apretar los dientes. Ese rechinar de dientes y todo se va volviendo en un hábito. El bruxismo durante el sueño puede deberse a la actividad de masticar y está relacionada, como digo, con el sueño y asociada con despertares durante ese transcurso de que tú estás durmiendo. Pero ten en cuenta estos factores que aumentan el riesgo de desarrollar el bruxismo, como son el estrés, el aumento de la ansiedad o del estrés, pueden provocar el rechinar de los dientes, también la ira y de la frustración, como te lo decía. La edad. El bruxismo es frecuente en los niños pequeños, pero suele desaparecer con la edad. Lo que te decía al comienzo de este video, que nuestras abuelitas nos dicen, no es que el niño rechina los dientes porque está lleno de lombrices o de parásitos. Eso es normal en los niños, que por la dentición, la salida de esos dientes de los niños, ese proceso hace que rechinen los dientes, pero que con la edad se le debe ir pasando. Si llega a la adultez y continúa con el rechinar de dientes, podemos estar hablando de un bruxismo, de una alteración. Como otro factor también que te puede llevar al bruxismo es el tipo de la personalidad. Tener un tipo de personalidad agresiva, competitiva, de hiperactividad o que incremente el riesgo de tener bruxismo, como son los medicamentos u otras sustancias que pueden ser un factor secundario, aunque se dice que es menos frecuente por algunos medicamentos, pero que sí se pueden dar, como son esos medicamentos en que se manejan en pacientes psiquiátricos y como ciertos antidepresivos, el fumar tabaco, el beber las bebidas con cafeína, el alcohol y consumir drogas recreativas pueden incrementar el riesgo de padecer bruxismo. Para que lo tengamos en cuenta, todos estos factores que nos pueden conllevar a un bruxismo. Como te decía, también en la parte genética, familiares con bruxismo, el bruxismo nocturno suele ser un rasgo de la familia. Si tú tienes bruxismo, lo más probable o posible es que otros miembros de tu familia también lo tengan o que lo hayan tenido. Hay otros trastornos del bruxismo que pueden estar relacionados con ciertos trastornos médicos, como por ejemplo trastornos de la salud mental, como enfermedades de Parkinson, la demencia también te puede llevar a eso, trastornos del reflujo gastroesofágico te pueden llevar a un bruxismo, la epilepsia, el terror nocturno, que es una también de los trastornos del sueño. Y todos estos trastornos están relacionados con el sueño y con la apnea, como el déficit de la atención con hiperactividad, también está incluido ese bruxismo. Bueno, amigos, como ven, es un tema súper interesante, ¿verdad? El tema de rechinar los dientes, entonces hay que prestarle mucho más atención. Vamos a tener desgaste de nuestra dentadura para que lo tengas en cuenta cuando visites al médico. Si el rechinar de los dientes de tus hijos, los tuyos, los de tu familia, no nos quedemos ahí solo en mitos, que lo dejamos como en mito, como si fuera, no, el niño tiene parásitos o tiene lombrices o yo, y no le prestamos atención y esto con el tiempo se va complicando llevándote a un trastorno del sueño. Pero bueno, entonces, ¿qué hay que hacer aquí?
Tan pronto descubras esto a través de los síntomas y signos que te acabo de nombrar y los factores de riesgo que tú vas a tener en cuenta, debes consultar a tu médico de cabecera a ver si es que hay que hacerte una polisomnografía, un estudio del sueño, si sufres de bruxismo. También visitar a tu odontólogo para que te revise tu estado dental y de allí puedas corroborar y corregir todas estas anomalías a tiempo. Por eso comparto contigo este tema para que despiertes, estés atento. Espero que esta información entonces te sea útil, que estés atento y actúes a tiempo. No olvides suscribirte a mi canal Caro TV y Salud. Activa la campanita para que te lleguen las notificaciones. Comparte para ayudar a muchos más. También te quiero compartir y decir que uno de los beneficios que tiene por estar suscrito en el canal de Caro TV y Salud, también resuelvo tus dudas de una forma personalizada por Messenger. Como para que sepas también que en Facebook me encuentras como Caro TV y Salud. En Facebook también encuentras el Club de Pacientes de Apnea y Trastornos del Sueño y enfermedades relacionadas con las vías respiratorias. Allí tú te inscribes, te suscribes y también yo te estoy haciendo llegar la bienvenida al Club de Pacientes de Trastornos del Sueño, la bienvenida al Caro de Caro TV y Salud, porque sé que a muchos les da pena resolver sus dudas en una forma pública. Entonces, para que sepas que te estoy atendiendo de forma personalizada por suscripción de Caro TV y Salud, en Messenger te puedo responder totalmente gratis. Recuerda que dormir bien es mejor calidad de vida y de esa forma elevamos nuestra calidad de vida. Bendiciones. Chao.